Ne bu hal? Baskına uğradık. Moğollar. Darmadan ölmüştü. Kaya, Emret beyim. Turtekin Bey'imize haber verin. Emredersin beyim. Ne demez? Artuk beyim. Artuk beyim. Kızımı kurtar. Ona derman ol. Haydi ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş. Ertuğrul, Gündoğdu nerede? Abi, Ertuğrul'la Halime kervanın üstünde dinlenirken onları eslatmak için ormana gittiler. Gündoğdu da kervanı toplamaktaydı. Ne olduğunu anlamadık. Darmadan olduk. Kim öldü, kim yaşıyor bilmiyorum. Hadi gel. Otay. Onlarla ilgilenecekler. Haydi abla gel. Ana, bacılar su getirin. Aymen, nerede sandallar? Çördük boğazında abi. Hiç bu kadar kalabalık görmemiştim onları. Bir kol Alplere saldırırken. Bir kolda kadınlar ve çocuklar saldırdılar. Hepsinin gözü dönmüştü. Aç bir kurt gibi saldırdılar. Kaya ovası çabuk cenk etmiştir. Lakin böyle talan, böyle sahip görmedi abi. Kadınlarımız, çocuklarımız da silahlarıyla karşı koydular. Elleri, ağabeyleri, kolları gibi mertçe vuruştular. Lakin çoğu insan ölümden kurtulamadı. Demek ki Moğollar tahminimizden evvel hareket etti. Artık zor günler bizleri bekler. Hoş gelmişsin sana. Haberleri duydum çok üzüldüm. Nedir haber? Turtekin'im, Karayağız yeğenim benim. Sağ olasın, var olasın. Moğollar. Andolsun ki size bu zulmü yapanları cihandan edeceğim hala. Ertuğrul abindi, Gündoğdu abindi. Onlar hakkından gelecektir inşallah. Elbette gelirler hala. Elbette. Dedikleri doğruymuş baba. Sana en iyi Ögeday bunu boşuna yollamamış oraya. Gelecekleri varsa görecekleri de var evlat. Halime. Ertuğrul.
Endişelenecek bir şey kalmayacak. Endişelendiğim için değil Ertuğrul. Kimin için endişelenirsin? Hepimiz gündüz için. Yüklüyüm Ertuğrul. Sana bir umut vereceğim. Varacağımız kışlakta. Ne de varacağımız nicelerinde. Nerede benim yiğit babam diye ağlatmaya sundun Ertuğrul. Bana intikamımı almadan ölmeyi nasip etme ya Rabbi. Ya Rabbi, sen Hazreti İbrahim'e İsmail'i bağışlayasın. Hazreti Yakup'a Yusuf'u döndüresin. Beni bu dünyadaki can yok. Kızımı bana bağışla. Benim halimde olsun. Bırakma. İte iyi bakılsın. Eyvallah beyim. Onu konuşturmamız lazım. Anam. Oğlum, Çok şükür hayattasınız. çok şükür beyim. Bu şekilde versene. Kardeşim nerededir? Ertuğrul nerede bilmiyoruz oğlum. Halime ile baskına uğramışlar. Hamza! Adleri hazırla. Kardeşimi aramak için yola düşeceğiz. Turgut, Doğan onlar nerede? Hiçbirinden haber yok oğul. Gel, otağa girelim. Bir akıl yürütelim, ona göre hareket ederiz. Nasılsın aslanım? Geçmiş olsun abi. Eyvallah. Bu itten nerede olduklarını öğrenebiliriz. Siz hele oltada dinlenin, ben onun cevabına bakarım. Hadi, buyur.
bir şey kalmaz Halim Hatun. Sağ olasın Ertuğrul Hanım. Kendinden geçti yılanın dölü. Yola çıkmadan onu konuşturmalıyız baba. Bir şeyler bildiği gözlerinden belli. Son durum ne Gündoğdu? Çok fazla şehidimiz vardı. Çok fazla. Şerefsizler. Noyan keferisini bulup öldürmeden bize rahat yok baba. Bunun hesabını ödetmeliyiz. Size saldıran adamın kafası kazınık. Tepesinde örgülü bir saçı var mıydı? Vardı Korkut Bey'im. Demek ki Noyan Ertuğrul'u canlı istemiş. Nereden bilirsiniz bey? Ordunun bir kısmı kervana saldırmış. Bir kısmı da Ertuğrul'un peşinden gitmiş. Demek ki onu bilip tanıyorlar. En güvendiği adamını da onun peşinden yürümüş. Demek nice vakittir izimize sürerlermiş. Evet. Moğollar çakallar gibi düşmanlarını yakından tanımak isterler evlat. Ona göre tuzak kurup ona göre saldırırlar. Ve kaybedecekleri savaşa da asla girmezler. Peki ne yapacağız abi? O Moğol'dan bilgi almaya çalışıyor. Kim bilir hangi cehennemin dibindedir Noyan. Lakin önce Ertuğrul'u bulmak gerekir. Tuğtekin, alpleri hazırla, keşfe çık. Abi dediğin gibi Ertuğrul'u aldılarsa oğlumu sağ bırakırlar mı? Kardeşim. Eyvallah. Sağ olasın. Lokma bir şey yiyip hemen geleceğim. Gözün arkada kalmasın. Ben gereği neyse yaparım. Su. Biraz su. Sen de kimsin? Sen şu yanan kızın babası mısın? Çocuklardan, kadınlardan ne istediniz? Alpler yetmedi. Hepsinin tadına bakmak istedik. Gidiyor musun? Kaç şu anda? Gel bırak şu adamı. Başımı ver.
çadırına git. Anne dedi o. Durum vahim beyim. Dağılan alet topladık lakin çok can kaybettik. Dağ taş kadar durur. Kız bacımın nesi vardır? Yakmışlar kızı da. Tez Ertuğrul'u bulmalıyız. Benim burada değil midir? Değil. Giremezsin, mahrem var. İçerideki benim karımdır. Yine de girmesen ne olur? Güzel bir hayat için illaki yeni yurt gerekli midir? Yeni bir yurt. Çok güzel bir hayat olacak hepimiz için. En çok da bizim için. Ne yaptılar sana? Ne yaptılar sana? Allah. Kurban oldum Allah'ım. Hayvanlar için su bulmaya gittiklerinde onları yalnız koymayacaktık. Birilerine kaybetme Doğan. Ertuğrul Bey bu soysulara kolay papuç bırakmaz. Hayvanlarla Korkut Bey'e görüşür. Hepsine bu sıkıntıları atlatacağız. Ben sana o Moğol'un başından ayrılmayacaksın demedim mi? Dedim mi? Dedim. Lakin yanında koca baş vardı. Hala! Aman beyin bağışına bir hata etmiştir. Atları hazırla. Yola düşeceğiz. İşittin mi? Eyvallah. Eyvallah. Böyle şeyler.
senin gibi nice lokmayı, Semerkant'ı, buharı yakarken yedim. Sen kılçık bile olamazsın. Bir Türk son nefesini vermeden son söz söylenmemiştir. Ecel meleği gelip canımı almadan sizden aman dilemem. Bunu Noyan'a anlatırsın. Noyan da kim? Senin yaşamanı isteyen. Hadi! Toparlanın! Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldiniz beyim. Buyurun. Yemeğin var mı? Haşlama ve ekmek var beyim. Zahterle kekik de koydun mu içine? Koymaz mıyım beyim? Biraz da sarımsak. Ağzınızın tadını iyi biliyorsunuz. Yıllardır yollarda seyreyleyince dilimizde lokma seçer oldu. Beyim, nedir sizi böyle yollara koyan? Sahip olma arzusu önce. Sahip olma arzusu. Neye sahip olmak istersiniz? Gördüğün her şey. Arzemşahlar yenilince topraklarımıza Moğol önce birlikleri girmiş derler. Başlarında da Noyan denilen bir cellat varmış. Soysuz köpekler bunca yıldır er görmediler. Görmedikçe zalimleştiler. Sultan Alaaddin onları cenk etmesini belledecektir efendim. Noyan denilen cellatın zalimliği dilden dile dolaşır. Sütü bozuk, Horasan ellerindeki kardeşlerimizi, Semerkand'ımızı, buharımızı telef etmiş. Yıkıp geçmiş. Bacılarımıza tecavüz etmiş. Bir gün cenk edip intikamımızı alacağız elbet. Onu gördüğüm vakit ne yapmak istersin? O elimdeki bıçakla kellesini koparmak isterdim. Bu dediğin mutlaka bir gün olacaktır. İnşallah tez vakitte olur. Tez vakitte mi olsun istersin? En kısa vakitte o soysuzu gebertmek isterim. Hazır mısın Ulu Beyli?
İstediğin oldu genç adam. Tengri'nin sevgili kullarından birisin.